Thꯥꯏꯅ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩ ꯃꯇꯝ ꯑꯃꯗ ꯈꯨꯟ ꯑꯃꯗ ꯇꯣꯃꯥꯟ ꯀꯧꯕ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯟꯒꯤ ꯂꯣꯏꯅꯕꯤꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯟꯒ ꯑꯁꯪꯕꯤꯒꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯄꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯍꯟꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯃꯤꯡꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯟꯒ ꯑꯁꯪꯕꯤꯒꯅ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟꯕꯨ ꯍꯦꯟꯅ ꯂꯨꯅ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨꯅ ꯄꯣꯛꯇꯕ ꯃꯆꯥꯒꯨꯝꯅ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯟꯒ ꯑꯁꯪꯕꯤꯒꯗꯨ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯟꯒ ꯑꯁꯪꯕꯤꯒꯅ ꯊꯕꯛ ꯁꯨꯕ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟꯕꯨ ꯁꯦꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟ ꯃꯔꯩ ꯆꯀ꯭ꯔꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯠꯇꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯄꯣꯠ ꯄꯤꯗ꯭ꯔꯤ ꯃꯈꯩ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯒꯤ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟꯗꯨ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯪꯂꯛꯇꯨꯅ, "ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯃꯥꯡꯕꯤ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ." "ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟ, ꯏꯆꯦ ꯊꯕꯛ ꯌꯥꯝ ꯋꯥꯠꯂꯤꯌꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯂꯥꯏꯗꯤꯗꯣ ꯄꯨꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯣ꯫ ꯏꯆꯦꯅꯦ, ꯊꯕꯛ ꯂꯣꯏꯕꯒ ꯑꯃꯥꯡꯕꯤ ꯁꯥꯟꯅꯁꯤ." ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟ ꯀꯞꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ, "ꯑꯩ ꯂꯥꯏꯗꯤ ꯁꯥꯟꯅꯕ ꯇꯜꯂꯤ꯫ ꯏꯆꯦ, ꯑꯃꯥꯡꯕꯤ ꯁꯥꯟꯅꯁꯦꯕ꯫ ꯏꯆꯦ, ꯑꯃꯥꯡꯕꯤ ꯁꯥꯟꯅꯁꯦꯃꯤ." ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯕꯛ ꯇꯧꯕ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯥꯁꯨ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯍꯣꯏ ꯍꯣꯏ, ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯨꯔꯁꯤ ꯂꯥꯛꯑꯣ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟꯒꯗꯨ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯃꯥꯡꯕꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯥꯡꯂꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟꯕꯨ ꯇꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟꯁꯨ ꯃꯆꯦꯅ ꯐꯪꯗꯅꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯆꯦꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯊꯦꯡꯖꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, "ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟ, ꯍꯌꯦꯡ ꯑꯃꯨꯛ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯦ꯫ ꯉꯥꯏꯍꯥꯛ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯅꯤꯌꯦ." "ꯏꯆꯦ, ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯁꯦ꯫ ꯏꯅꯥꯎꯗꯤ ꯃꯔꯝ ꯃꯣꯛꯄꯅꯤꯁꯦ, ꯍꯌꯦꯡ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯤ." ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟꯗꯨ ꯃꯈꯣꯡꯗꯨ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯤꯜꯂꯒ, "ꯌꯥꯔꯣꯏ ꯌꯥꯔꯣꯏ, ꯁꯥꯟꯅꯈꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯁꯤꯅꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟꯗꯨ ꯋꯥ ꯋꯥ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯐꯅ ꯊꯦꯝꯂꯕꯁꯨ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯎꯄꯥꯏ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟꯒꯗꯨ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯟꯒ ꯑꯁꯪꯕꯤꯒꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟꯒ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯁꯪꯕꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯁꯥꯎꯅ, "ꯍꯩ ꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯁꯦ ꯄꯨꯡꯆꯥꯏ ꯆꯥꯏꯕ ꯃꯈꯩ ꯊꯝꯂꯒ ꯅꯪꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯃꯆꯥ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯁꯥꯟꯅꯔꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯅꯤꯅꯦ." ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯃꯥꯕꯨ ꯀꯤꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, "ꯏꯃꯥ, ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯕꯗꯒꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯅꯤ꯫ ꯉꯁꯥꯏꯅ ꯉꯜꯂꯤꯉꯩꯗ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯕꯗꯤ ꯀꯩꯗꯧꯒꯦ? ꯍꯥ? ꯃꯁꯦ ꯇꯨꯝꯕꯒ ꯆꯥꯕꯒ ꯇꯧꯗꯨꯅꯅꯦ ꯂꯩꯔꯝꯒꯅꯤꯌꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯗ ꯐꯨꯔꯒ ꯐꯒꯗꯕꯅꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯪꯕꯤꯅ ꯆꯩ ꯑꯃ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯐꯨꯕꯗꯨꯗ ナꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯃꯁꯦ ꯆꯥꯛꯀꯅꯦ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯖꯔꯣꯏ꯫ ꯃꯄꯥꯜ ꯑꯁꯤꯗꯅꯦ ꯃꯈꯣꯡ ꯃꯈꯨꯠꯁꯦ ꯄꯨꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯟꯕ ꯐꯥꯎꯕꯅꯦ ꯊꯝꯒꯦ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟ, ꯊꯧꯔꯤ ꯄꯨꯔꯛꯎ ꯆꯠꯂꯣ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ." ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯦꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯃ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯊꯧꯔꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯄꯨꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯥꯏꯕ ꯏꯟꯗ꯭ꯔꯗꯤ ꯑꯗꯨꯅꯤ꯫ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟ, ꯏꯃꯥꯅ ꯅꯪꯒꯤꯅꯦ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯉꯥꯃꯣꯛ ꯂꯩꯔꯛꯄꯅꯤ, ꯆꯥꯔꯨ ꯂꯥꯎ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯁꯪꯕꯤꯅ ꯀꯩꯊꯦꯜꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤꯒꯤꯅꯤ ꯍꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯉꯥꯃꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯇꯣꯝꯕꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟꯗ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯪꯕꯤꯒ ꯇꯣꯃꯥꯟꯒꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟꯗꯤ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯅ ꯂꯩꯔꯛꯄ ꯉꯥꯃꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯆꯥꯔꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯉꯥꯃꯣꯛ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯆꯥꯅꯤꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ, "ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟ, ꯏꯆꯦꯁꯨ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯉꯥꯃꯣꯛ ꯑꯗꯣ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯆꯥꯒꯦ." ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟꯅ ꯃꯃꯥ ꯇꯥꯅꯕ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯝꯃꯤ, "ꯏꯃꯥ, ꯏꯃꯥ, ꯏꯆꯦꯅꯅꯦ ꯑꯩꯅ ꯆꯥꯔꯤꯕ ꯉꯥꯃꯣꯛ ꯑꯁꯦ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ." ꯑꯁꯪꯕꯤꯅ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯂꯥꯎꯔꯛꯏ, "ꯃꯃꯥꯏꯗꯨꯗꯅꯦ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯖꯤꯜꯂꯨ." ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯃꯥꯏ ꯑꯗꯨꯗ ꯈꯨꯄꯥꯛꯅ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯀꯞꯇꯨꯅ, "ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟ, ꯑꯩꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯅꯆꯦꯅꯤꯅꯦ꯫ ꯏꯆꯦ ꯆꯥꯛ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯝꯃꯤ, ꯉꯥꯃꯣꯛꯇꯣ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯕꯁꯨ ꯆꯥꯒꯦꯕ." "ꯏꯃꯥ, ꯏꯆꯦꯅ ꯑꯃꯨꯛꯁꯨꯅꯦ ꯉꯥꯃꯣꯛ ꯆꯥꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ? ꯃꯊꯤꯕꯣꯡꯗꯨ ꯌꯥꯝ ꯂꯥꯎꯔꯗꯤꯅꯦ ꯂꯩꯈꯣꯝꯗꯣ ꯄꯦꯛꯂꯒ ꯄꯤꯖꯧꯍꯦ." ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟꯁꯨ ꯃꯃꯥꯅ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯏꯟꯅ ꯂꯩꯈꯣꯝꯗꯨ ꯄꯦꯛꯇꯨꯅ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯈꯅꯥꯎ ꯐꯥꯛꯂꯒ ꯂꯩꯈꯣꯝ ꯑꯗꯨ ꯄꯤꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯀꯞꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯪꯕꯤꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯕꯁꯨ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤꯅ ꯃꯈꯣꯏꯅ ꯆꯥꯕꯒꯤ ꯑꯔꯦꯝꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯦꯟꯖꯥꯡ ꯍꯩꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯨꯏ ꯃꯆꯤꯟꯖꯥꯛ ꯊꯥꯕꯒꯨꯝ ꯊꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯆꯥꯛ ꯂꯥꯝꯃꯟꯕꯗꯒꯤ ꯆꯥꯛꯇꯨ ꯆꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯟꯒ ꯑꯁꯪꯕꯤꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟꯒꯗꯤ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯐꯩꯖꯨꯞ ꯂꯨꯝꯅ ꯁꯨꯞꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ
Ingkraba aduda mapanda leklammi. Lembidu ingmanasu loirammi. Lembi ahing aduma kapkaptuna lelammi. Noongaladuna asangbina lembibu pulibadu thadokpirammi. Mapanda lekpado nungaibra nang ha? Haibi indradine mapanda lekhengadabani. Chalo. Ngarang chabagi kolik lukhang mayam ado lehobani. Mado phengdokcho. Hoi ma. Lembisu numidang chabagi kolik sing ado phenglammi. Asangbiga tomangasu lembida thabak ariba makhai sinaramlaga thabak chatkhirammi. Lembisu imungi thabak ingkhang loisilami leimatona macheda asumna hairami. Iche ayam tumninge pobiyu iche. Hoi hoi lao lao iche pobiragi. Lembi na lembiton na hong saduna pobirami. Lembidu manaw nupi lembiton du poraga tureni ising sokpalaklami. Lembi ubada leikaigi ahal amana asumna hairei. Lembi nangbu ising sokpa chatliro. Nangonagi hena chawba angang du poraga. Hoine ising sogi tawbani. Aikhoi lembiton se tumninge na pobibani. Ine di karayda chatlubano. Ine se miyama unarubani. Aduk chawrabana nang nupi dubu. Nangna dum porabadine nangbu chawba helaroine. Lembi nang se onthona naraibak thidako. Nakhoigi namaga napaga dubu apopa machada phawba michang mikhai naine. Makhoine madugi phataba mahai soidana phangani ko. Ine sune yumda nang mamana halaktinane wa thoma tari. Ine su amuk chatnaba tawragi. Hoine ahal adusu chatkhirammi. Lembi nadi manaw nupi lembitonbu tumliboy khalambani. Adubu lembiton di tumlamdi. Lembi ising soktuna mayumda karaklami. Lembi manaw nupi lembiton poraga imungi thabak mayam ado tawrammi. Numisu tasilakle asangbiga tomangasu thabak halaklami. Lembiton na mamada wari pumba lirammi. Lembiton angang oijarabasu pauta mayamna hairami. Asangbi sauna lembibu kaurammi. Lembisu mamana kaubudu tabada mapanda thorai. Ima kai haige. Hai, nang ngasai karayda chatloi hayune. Ima, ai kaisu chati. Hai, nachindu thiganu ne. Nangna tombi haibi miwa ngangnaba kankraba nupi aduga nanga miwa ngangne haibase ai tarabani. Ima, ine tombi ngasai ising sokpa chatpada thengnabani. Ine ne ising sokpa chatlibra haiduna hangakpa khaktani. Lembi tona. Ima, ichina machin thirini. Ine tombi na imaga pabagi maramda yam hairambani. Tomal sauna lembida yengduna. Nangna asu yam phatriba sibu kariginone. Nangbu hek pokliba namana pai khoibu mimangda yonba ngambi. Mama, mase chaka pizaba yaroi. Pizaroi. Mangonda pizanaba ne chaka leite. Icha tombi lao imungda changasi. Imana ne ichagi ngamo ahauba mayam leiree. Asi haiduna makhoi ahumdu imungda changki thongdu manungdagi lonsilami. Makhoidi ensang ahauba thongduna charami. Lembidi mapanda kangmarak aduda kaptuna leiri. Makhoigi yumthangnabagi imungdagi lukhoina magi nupi memchada. Nupi lembis mamaga mapagana mapanda lehallamalini. Nang amuta kauraga chakto chamino. Nupa lembigi khalagabudi kauningi. Makhoigi mamaga mapagana khanglaga ngangadabado ai taningdini. Makhoigi mamaga mapaga sibu karamba mamaga mapagano. Apopo machada phawba chap manana yengba ngamdaba siba. Lembida makhoina tawbiribase pokto machadagi khara heli. Magi lembiton haiba angang sisune mama laudori. Nahalsa khoidane sanaba laklaga aikhoi bembemgi mamaidane khujinane khotlamena kaptuna leirami. Nupi bemaga lembitong sana hangano. Masigi angang ase hingchabidong hektaw. Asumna matai manaw anidu wari sanarami. Ahingi matamni mi loina tumna hipnakre. Lembido chak lamana tumba yaramdi. Lembi mabukto paiduna khangli. Lembi yana khada thoktuna huigi chak thariba pukham aduda yauriba chaktu mapi tana kaptuna charami. Mathantasu asumna haize. Aisibu kanagi machano. Aisibu makhoina hek pokpa machara. Natragana ayhak asibu ayukpa machara. He taibang semba mapu. Karigino aigi mapok asina asu thina tambiram libasibo.
ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯃ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯇꯨꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡ ꯉꯥꯜꯂꯗꯨꯅ ꯑꯁꯪꯕꯤꯅ ꯃꯃꯥꯡ ꯊꯣꯡ ꯑꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯐꯛꯂꯥꯡꯗ ꯉꯥꯊꯗꯨꯅ ꯇꯨꯝꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯃꯦꯠꯇꯨꯅ "ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯍꯧꯒꯠꯂꯝꯗ꯭ꯔꯤꯅꯤꯁꯦ? ꯍꯩ, ꯂꯦꯝꯕꯤ! ꯂꯦꯝꯕꯤ!" ꯃꯃꯥꯅ ꯀꯟꯅ ꯀꯧꯕꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯈꯪꯅ ꯍꯧꯒꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯁꯥꯎꯅ "ꯍꯥꯏ, ꯅꯨꯃꯤꯠꯁꯦ ꯀꯔꯥꯏ ꯌꯧꯈ꯭ꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯅꯪ ꯈꯪꯕ꯭ꯔꯥ? ꯍꯥ? ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯀꯩꯝꯇ ꯇꯧꯗ꯭ꯔꯤꯕꯁꯤꯕꯨ ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ? ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝꯒꯁꯦ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯇꯩꯊꯣꯛꯎ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ." ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯃꯅꯤꯡꯂꯣꯝꯗ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯅꯨꯔꯥ ꯆꯐꯨꯒ ꯅꯨꯔꯥꯒ ꯂꯧꯔꯨꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡ ꯃꯥꯡꯒꯣꯜ ꯑꯗꯨ ꯋꯥꯏ ꯁꯤꯠ ꯅꯥꯟꯅ ꯇꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟꯗꯤ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯄꯒ ꯄꯣꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏ ꯇꯧꯔꯤ꯫ ꯑꯁꯪꯕꯤꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯍꯩ, ꯑꯩꯅꯦ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯒꯦ. ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯦ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯄꯣꯕꯤꯌꯨ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ." "ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟ, ꯏꯆꯦ ꯄꯣꯔꯒꯦ ꯂꯥꯛꯑꯣ." ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟꯕꯨ ꯄꯣꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯪꯕꯤꯁꯨ ꯆꯥꯛꯈꯨꯝꯗ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯆꯥꯛ ꯊꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯪꯕꯤꯒ ꯇꯣꯃꯥꯟꯒꯁꯨ ꯊꯕꯛ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟꯗꯨ ꯆꯥꯛ ꯏꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟꯅ ꯃꯆꯦꯗ "ꯏꯆꯦ, ꯊꯣꯡ ꯂꯥꯜꯂꯒ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯅ ꯍꯜꯂꯛꯂꯒ ꯆꯥꯅꯕ ꯊꯕꯤ ꯍꯦꯛꯂꯨꯁꯦ." "ꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯑꯉꯥꯡꯅ ꯂꯥꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯅꯁꯨ ꯊꯣꯡꯗꯣ ꯂꯥꯟꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯨꯅꯤ." ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯐꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕꯁꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯅꯤꯡꯉꯥꯏꯗꯨ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯊꯕꯤ ꯍꯦꯛꯄ ꯆꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ "ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟ, ꯏꯆꯦ ꯄꯣꯔꯒ ꯊꯣꯡꯉꯁꯦ, ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯑꯁꯤ ꯂꯥꯎ." "ꯑꯩ ꯇꯜꯂꯤ, ꯑꯩ ꯑꯗꯨꯝ ꯂꯥꯟꯊꯣꯛꯀꯦꯕ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯔꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟꯗꯨ ꯊꯣꯡꯗꯨ ꯂꯥꯟꯕ ꯍꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯈꯪꯍꯧꯗꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟꯗꯨ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗ ꯇꯥꯁꯤꯟꯈꯤ꯫ ꯇꯨꯔꯦꯜ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯕ ꯒꯨꯝꯕꯤꯔ ꯑꯃꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟꯕꯨ ꯌꯣꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤꯕꯨ ꯀꯧꯗꯨꯅ ꯀꯞꯂꯤ꯫ "ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟ, ꯏꯆꯦꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯔꯝꯂꯕꯗꯤ ꯒꯨꯝꯕꯤꯔꯒꯤ ꯃꯈ꯭ꯌꯥꯠꯇ ꯇꯥꯔꯝꯃꯣꯏꯀꯣ. ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟ." ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯀꯞꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯥꯅ ꯇꯧꯒꯗꯕ ꯊꯕꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯟꯗ꯭ꯌꯥ ꯌꯥꯆꯪꯕꯒꯤ ꯃꯇꯝꯁꯨ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯟꯒ ꯑꯁꯪꯕꯤꯒꯗꯨ ꯊꯕꯛ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯆꯥ ꯇꯣꯝꯕꯤ, ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒ ꯍꯜꯂꯛꯏ. ꯅꯪꯕꯨ ꯊꯣꯔꯛꯑꯣꯅꯦ. ꯅꯪꯒꯤ ꯉꯥꯃꯨ ꯑꯍꯥꯎꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯛꯂꯤ." ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯛꯂꯛꯏ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯜꯅ "ꯂꯦꯝꯕꯤ, ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤꯗꯤ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯦ?" ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯀꯞꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯄꯨꯝꯕ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯗ ꯇꯝꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯇꯣꯃꯥꯟꯒ ꯑꯁꯪꯕꯤꯒꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯄꯥꯈꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯪꯕꯤ ꯁꯥꯎꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯐꯨꯗꯨꯅ "ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯡ ꯂꯥꯟꯒꯅꯨ ꯍꯥꯏꯅ ꯀꯌꯥꯔꯛ ꯍꯟꯅ ꯍꯥꯏꯔꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ? ꯅꯪꯅ ꯅꯅꯥꯎ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯣ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗ ꯏꯟꯊꯗꯨꯅ ꯍꯥꯠꯄ ꯁꯣꯏꯗꯅ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯅꯤꯌꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒ ꯆꯪꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯄꯨꯜꯂꯒ ꯐꯨꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯏꯁꯤꯡ ꯑꯁꯥꯕꯁꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯒꯅ ꯌꯥꯝꯅ ꯑꯣꯠꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯍꯤꯡꯗ ꯑꯁꯪꯕꯤꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ "ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥꯗꯤ ꯒꯨꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯟꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦꯗꯣ. ꯍꯌꯦꯡ ꯅꯣꯡ ꯍꯦꯛ ꯉꯥꯟꯕꯒ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗ ꯂꯣꯡ ꯈꯨꯟꯕ ꯂꯥꯛꯑꯣ. ꯒꯨꯝꯕꯤꯔ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯇꯨꯅ ꯅꯆꯥꯒꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯀꯜꯂꯣ ꯏꯃꯥ. ꯒꯨꯝꯕꯤꯔ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄꯗ ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯊꯥꯡꯅ ꯌꯥꯟꯕ ꯌꯥꯗꯦ. ꯃꯕꯨꯛꯇ ꯊꯥꯡꯅ ꯌꯥꯜꯂꯕꯗꯤ ꯅꯆꯥ ꯑꯩꯁꯨ ꯁꯤꯔꯦ. ꯑꯗꯨꯅ ꯒꯨꯝꯕꯤꯔ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯣ ꯏꯃꯥ." ꯑꯁꯪꯕꯤꯗꯨ ꯃꯤꯀꯞ ꯈꯪꯊꯣꯛ ꯊꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯁꯪꯕꯤꯅ ꯃꯄꯨꯔꯣꯏꯕ ꯇꯣꯃꯥꯟꯗ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯪꯂꯥꯟꯗ ꯎꯔꯝꯕ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯇꯨꯔꯦꯟꯗ ꯂꯥꯛꯇꯨꯅ ꯒꯨꯝꯕꯤꯔ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯊꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯤꯔꯛꯄꯗ ꯒꯨꯝꯕꯤꯔ ꯑꯗꯨ ꯊꯦꯡꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯒꯨꯝꯕꯤꯔ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯉꯛ ꯀꯛꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟꯗꯨ ꯒꯨꯝꯕꯤꯔꯒꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯌꯥꯎꯔꯒ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯪꯕꯤꯒ ꯇꯣꯃꯥꯟꯒꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯪꯕꯤꯒ ꯇꯣꯃꯥꯟꯒꯅ ꯃꯆꯥꯕꯨ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯪꯕꯤꯒ ꯇꯣꯃꯥꯟꯒꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯍꯥꯟꯅꯗꯒꯤ ꯍꯦꯟꯅ ꯇꯥꯊꯤ ꯇꯥꯑꯣꯏꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯈꯥꯡꯕ ꯉꯝꯕꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯂꯩꯇ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯃꯗꯤ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯂꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯈꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯃꯗ ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯗꯨꯗ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨ ꯈꯨꯟ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯣꯜꯂꯤꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨꯅ ꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯖꯩ: "ꯏꯃꯣꯝ ꯑꯣꯏꯕꯤ, ꯅꯍꯥꯛ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯁꯦ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯩꯅ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯤ꯫ ꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯂꯒꯦ." ꯑꯁꯤ ꯈꯟꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯑꯍꯟ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯑꯍꯟ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯅ "ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ, ꯑꯊꯦꯡꯕ ꯑꯍꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯪꯕꯨ ꯀꯔꯥꯏꯗ ꯆꯠꯂꯤꯕꯅꯣ?" ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯑꯍꯟꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ "ꯑꯕꯣꯛ, ꯅꯁꯨꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅꯤ." ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯍꯟ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ
yum thadokduna lakpagi wari pumba liduna khanghalami. Lembigi waridu taraba matung ahan nupi aduna lembida asumna hairami. Isu nupi, nangbu hauji karaida chatke haribano. Abo, nasugidi manthungpham laite. Khong asina pu maikaida chatpa haibaduni. Adudi isu nupi, abo kisu kanasu laite. Abo kapuna abo ki yumda lairasi. Lembi su ahal nupi aduna haribaduda yarami. Asumna, ahal nupi aduga lembiga lakminarami. Jingkhong mayada yum phajaba ama lairami. Yum aduda ahal nupi aduga lembiga laiminarami. Asangbiga tomangadi lembina yum thadokduna chakrabasu nungaitaba tawramdi. Ahauba chaduna nungaina lairami. Matam khara nungaina lairamlaga makoigi imung adu yamna warami. Chaningai phawba lairamdi. Chadabana mayangsu yamna kanglami. Lembi tondu mamaga mapagada ningai tawrami. Ima, ai chak lami mi. Ai chak chageba ima. Nangda natene. Ai khoisu lamlibani. Haujingne thoningai jenga amata laite. Thabak sufamsu laite. Asumna wari saduna lairingai. Mau ama laklami. Mau aduna asangbida. Iche, aikhoigi lembido. Jingkhong mayada ahanupi amaga laiminaba mali. Aikhoigi lembido. Hanadagi hena masaksu haujikni hena phajara mali. Sana lupagane tithaba makai siragane yam nungaina leira maleda. Asangbi ngakna. Aikhoi lembibu yam nungaina leiri haiba. Nati, nangna haribasibu senglabrane. Senglabani iche, ai imit magna uraklabani. Asangbidu lembina nungaikre tabada wakhanama khalaklami. Asumna asangbina lembi tonda machigi manata chatuna sana lupa kaya ama laurunaba hairami. Lembi tonsu mamana haibagi matung inna lembina lairiba yum aduda laktuna mache lembida asumna haijilami. Iche, imaga pabagana thina tawbadagi leiba ngamdraduna ichegi nakta leirage haina laklibani. Hoi hoi, phare leiro. Asumna numit asidagi lembi tonsu machega punna yum aduda lairami. Nongma lembina manaw nupi lembi tonda asumna hairami. Ichegi lembi ton, iche kaithena chatlugi. Aboki seba phajana tawramo. Ichene thuna halakani. Hoi iche. Lembi du kaithena chatkirami. Lembi ton machi hei chatkibaga yum aduda lairiba sanalupa sing adu pi amada yum sinduna lona yum adudagi chatki. Lembi na halakpada imung manggot pungchai charaga lairambadu ubada lembi na manaw nupi lembi ton bu kaurami. Adubu lembi ton di yum aduda lairamdre. Lembi chingnaduna upu phagtuna yenglubadadi sanalupa mata yauramdre. Lembi su khangle araiba sanalupa pumba uduna lembi to lona chenkre haiba. Lembi du yam sauninglami ahan aduna lembi bu themlami. Isu lembi sauranu. Sanalupa khara dudi pujakrasanu. Adugi saru numidagine chak thongnaba tawro. Hoyabo nasu thongluragi. Lembi du chakhumda changduna chak thonglami. Somda asangbidu lembi tona purakliba sanamayamadu ubada yamna haraurami. Asangbina asuk yama sana asidi imana hek pokpadagi udrine. Sanamayamase kairabadi phana kuinadi nungaina leiba yarani. Sana singase loikibaga amuk chatunane laurugadabani. Asumna asangbina sanamayam adubu kaiduna ahaw ba charami. Mamal atangba phiron mayam amaso lairami. Nongma lembina kaithena lakpada laibak adugi Rajkumarga lembiga thengnarami. Rajkumar Thaujana lembibu ubaga pamba phawrami. Rajkumar Thaujandu lembigi manakta changaktuna asumna hairami. Saenbi nahakpo laibak asidagira. Lembi makok nona. Mane Rajkumar. Nanay ay laibak asida laibani. Saenbi nahaki ming kari kaubagi. Rajkumar ayhaki ming lembi haina kaujaido. Sakkabinga yam chanay. Yumdi karaidagino. Yum phawba thenjaram lagi. Yaranida Rajkumar sidagi irap laptre. Ay khongna adumak chachakhragi. Adudi Rajkumar ayamu chatlukigi. Asi haram laga lembi du chatkirami. Rajkumar Thaujandi lembigi mawong mataw aduda hena nungsiba phawrami. Rajkumar na lanmi khara lembigi yum khanglunaba haiduna lona tharami. Lanmi sing aduso Rajkumar yathang matung inna
ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯇꯨꯡꯗ ꯏꯟꯅꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯈꯪꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝ ꯈꯪꯂꯕꯗ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯗ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔꯅ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗ ꯃꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯄꯥ ꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥꯅ ꯄꯥꯝꯖꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯃ ꯂꯩꯔꯦ ꯍꯥꯏꯕꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯗꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯅ ꯊꯥꯖꯗꯅ ꯂꯦꯡꯂꯛꯄꯗꯨꯗ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯕꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯀꯣꯛꯅꯣꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒ ꯂꯥꯏꯔꯕ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯂꯥꯛꯄꯗꯤ ꯀꯔꯤꯅ ꯁꯦꯕꯥ ꯇꯧꯖꯒꯅꯤ? ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯗꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗ "ꯏꯕꯦꯝꯃ, ꯅꯍꯥꯛꯂ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯁꯦ?" ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯄꯥꯈꯠꯅ "ꯃꯥꯅꯤ ꯏꯃꯥ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ, ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕꯗꯣ ꯑꯩꯅꯤ." ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯃꯃꯣꯟ ꯅꯣꯛꯇꯨꯅ "ꯑꯩꯈꯣꯏꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯁꯦ ꯑꯇꯩꯒꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯊꯧꯖꯥꯜꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯄꯥꯝꯖꯔꯨꯔ ꯃꯥꯜꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯪꯕꯨ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ." ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯤ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯤ ꯋꯥꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯉꯛꯄꯅ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ "ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ, ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯑꯍꯜ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯀꯧꯊꯣꯔꯛꯎ." "ꯐꯅꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩ ꯀꯧꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯀꯦ." ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯆꯪꯈꯤ꯫ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯅ "ꯏꯅꯤꯡꯊꯧ, ꯑꯩꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯁꯦ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯖꯔꯦ, ꯏꯅꯤꯡꯊꯧꯗꯤ ꯀꯔꯤ ꯈꯟꯕꯤꯔꯤꯕꯒꯦ?" "ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ, ꯑꯩꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯑꯣꯡ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯤ ꯎꯕꯗ ꯏꯃꯧ ꯑꯣꯏꯕ ꯄꯥꯝꯂꯕꯅꯤ." ꯇꯟꯖꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯕꯣꯛꯀꯁꯨ ꯃꯄꯥꯟꯗ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯅ ꯑꯍꯟ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯕꯨ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯧ ꯑꯣꯏꯖꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅ ꯑꯣꯟꯕ ꯑꯍꯟ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯈꯪꯉꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯕꯨꯛ ꯐꯕ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯕ꯫ ꯃꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯥ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯊꯧꯖꯥꯜꯁꯨ ꯃꯕꯨꯛ ꯃꯄꯥꯎ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯍꯜ ꯑꯗꯨꯅꯁꯨ ꯌꯥꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯐꯕ ꯑꯃ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯕꯗ ꯌꯥꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯤꯡꯊꯧꯒ ꯃꯍꯥꯔꯥꯅꯤꯒꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯟꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯀꯣꯅꯨꯡ ꯍꯦꯛ ꯌꯧꯕꯒ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯊꯧꯖꯥꯜꯗ ꯋꯥ ꯄꯨꯝꯕ ꯇꯝꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯊꯧꯖꯥꯜꯁꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯍꯔꯥꯎꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟꯅ ꯂꯣꯟꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨ ꯇꯞꯅ ꯇꯞꯅ ꯂꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯁꯪꯕꯤꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟꯗ "ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟ, ꯍꯌꯦꯡꯗꯤꯅꯦ ꯅꯆꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯂꯒꯅꯦ ꯁꯅꯥ ꯂꯨꯄꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯅꯆꯦꯗꯅꯦ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯅ ꯊꯤꯅ ꯇꯧꯕꯤꯔꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯖꯤꯟꯒꯗꯕꯅꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒꯅꯦ ꯇꯟꯖꯥ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃꯅꯦ ꯄꯨꯔꯛꯀꯗꯕꯅꯤ." "ꯍꯣꯏ ꯏꯃꯥ, ꯑꯩ ꯍꯌꯦꯡ ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯠꯇꯨꯅ ꯀꯞꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯏꯆꯦꯅ ꯊꯥꯖꯅꯕ ꯋꯥ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯍꯩꯖꯤꯜꯂꯒꯦ, ꯁꯅꯥ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯃ ꯄꯨꯔꯒ ꯂꯥꯛꯀꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯃꯆꯥꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨ ꯍꯧꯈꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟꯗꯨ ꯃꯆꯦꯅ ꯊꯥꯖꯅꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯁꯥꯗꯨ ꯆꯩꯐꯝ ナꯏꯅ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯂꯦꯞꯇꯨꯅ ꯃꯆꯦꯕꯨ ꯀꯧꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯏꯃꯨꯡꯗꯒꯤ ꯊꯣꯔꯛꯏ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯎꯕꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟꯗꯨ ꯀꯞꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ "ꯏꯆꯦ, ꯑꯩ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯅ ꯑꯣꯠꯄꯗ ꯌꯨꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯦ, ꯏꯆꯦꯒꯤ ꯅꯥꯛꯇ ꯂꯩꯔꯨꯔꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯑꯩ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕꯅꯤ꯫ ꯌꯦꯡꯉꯨꯇꯨ ꯏꯆꯦ, ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯁꯥꯗ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯆꯩꯐꯝ ꯃꯌꯥꯝ ꯑꯁꯦ ꯏꯃꯥꯒ ꯄꯥꯕꯒꯅ ꯐꯨꯕꯒꯤ ꯉꯥꯛꯇꯅꯦ." ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯁꯥꯎꯅ "ꯍꯧꯖꯤꯛꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯌꯥꯝ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ꯫ ꯅꯪꯅ ꯍꯨꯔꯥꯟꯗꯨꯅ ꯄꯨꯈꯤꯕ ꯁꯅꯥꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯂꯣꯏꯈꯤꯗꯨꯅ ꯑꯃꯨꯛ ꯂꯧꯕ ꯂꯥꯛꯂꯤꯕ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯣ?" ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟꯗꯨ ꯈꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯂꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯅꯥꯎꯅꯨꯄꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟꯕꯨ ꯊꯤꯅ ꯉꯥꯡꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯗꯒꯤ ꯆꯠꯍꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯇꯣꯟꯗꯨ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯂꯥꯛꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯔꯥꯖꯀꯨꯃꯥꯔ ꯊꯧꯖꯥꯜꯒ ꯂꯨꯍꯣꯡꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯕꯣꯛꯄꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯂꯩꯔꯁꯦ ꯍꯥꯏꯅ ꯍꯥꯏꯔꯝꯃꯤ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯌꯥꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯊꯧꯖꯥꯜꯒ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯂꯩꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯣꯡꯃ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯃꯕꯣꯛꯅ ꯀꯧꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯕꯣꯛꯀꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯂꯥꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ "ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ, ꯉꯁꯤꯗꯤ ꯑꯕꯣꯛ ꯅꯪꯉꯣꯟꯗ ꯋꯥ ꯈꯔ ꯍꯥꯏꯒꯦ." "ꯍꯥꯏꯕꯤꯌꯨ ꯑꯕꯣꯛ." "ꯏꯁꯨ ꯅꯨꯄꯤ, ꯑꯩꯁꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯅꯠꯇꯦ, ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯅꯤ꯫ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯑꯋꯥꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯕ ꯉꯝꯗ꯭ꯔꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤ ꯁꯥꯗꯨꯅ ꯏꯁꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯈꯤꯕꯅꯤ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯥꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯒꯤ ꯃꯁꯛ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯟꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯌꯥꯝꯅ ꯉꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯌꯦꯡꯗꯨꯅ "ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯕꯣꯛꯁꯨ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯥꯂꯦꯝꯗ ꯂꯩꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ. ꯏꯁꯨꯅ ꯆꯠꯂꯝꯗꯥꯏ ꯑꯁꯤꯗꯅꯦ ꯏꯁꯨꯗ ꯄꯣꯠꯁꯛ ꯑꯃꯠꯇ ꯄꯤꯔꯝꯒꯦ." ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯦꯝꯕꯤꯗ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯌꯥꯏꯑꯣꯏꯕ ꯑꯃ ꯄꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯃꯕꯣꯛ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯆꯠꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯦꯝꯕꯤꯁꯨ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯍꯜꯂꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯁꯣꯝꯗ
Asangbiga Tomanga Lembitongadi wabana loirami Jara henbasu masing khangnamdi Adubu lembidi konungda yam nungaina leikirami Rajkumar Thaujalna lembibu yamna luna tawirami Matam kharagi tungda lembisu machanupa phaibo poklami Machanupa ahangi mingna Pari aduga machanupa atomadugi mamingna Pariton haina kaurami Ningthau Thaujaldu machanupa ni phangjabaduda yamna haraurami Pariga Paritongasu chauraklami Rajkumar Paridi yamna pharami adubu Rajkumar Paritondi mabukaya phatlamde Paritonna ningthau khubam asi mahakna oiba pamlami Rajkumar Paritonga laibak adugi mandriga lona wa khanarami Rajkumar Paritona Mandri Nahakti loksing yamna leibani Matau karamna laibak asigi ningthau ase ainu oigani Rajkumar Pari leibana Rajkumar ningthau oiba haibase iningthau na yaroi aduna Rajkumar gi aronba lanmi khara semgatun thamlasi matang chamada konung asida landaduna ningthau kubam ase Rajkumar na oinaba Mandri nangna haibaduna pharani aronba lanmi khara semgatnaba ai thorang tawrage laibak asigi ningthaudi aina sungsoi sudana oigani aina ningthau oibada yelak abadi ipa ningthau su oisanu ima maharani su oisanu Rajkumar Paritonna lemna mata tharo asumna Rajkumar Paritonga mandrigadu lona wakaya ma khanarami ningthauga maharani ga su asumna wari sanarami iningthau haujiti iningthau su ahangi matam oiri aduna ningthau kubamase icha parigi sinaduna iningthau su potharaga leibiro maharani nangna haribaduna pharani ningthau kubamase icha parigi sinaduna ai potharage Ningthauga Maharani sanariba waridu Mantrina lona tarami Mantridu Rajkumar Paritongi manakta laktuna Rajkumar iningthauga Maharani gana Rajkumar Paribu laiba asigi ningthau ohengani haina hobi Mantrina tamle paudu tabada Rajkumar Paritonu yamna sauninglamni Rajkumar Paribu laiba asigi ningthau ohengani haina hobi haiba madudi Rajkumar Pariton hiliba makai oithoktabani Rajkumar athubada konung asida landanaba tawrase natrabadi ningthau khubam ase Rajkumar Paridi sudana sinakhragani horen numidang asida landanaba aigi aroma lamisingda ai pau pikhragi asumna Paritona magi aronba lamising aduda konungda landanaba hairami Rajkumar Paritongi aronba lamising adusu konungda landanaba sem saraga leirami Ahingi matam oiraklabada Rajkumar Paritona luchinduna konungda laiba lanmising adubu hatpa horaklami lanmi ama yamna pakhatna ningthau amadi maharani leiriba katuda laktuna asumna hairaklami iningthau Rajkumar Paritonga magi aronma lanmisingana konungda landaba horakli lanmi kayasu hatkre ningthau ngakna kari haibalani Rajkumar Paritona Magi luching masing loyanduna konungda leiba lanmising hatpa hore haiba asi haidu ningthau adu kadagi thokirami Maharani so ningthaugi matung inaraklami Rajkumar Paritondu mayama Rajkumar Paribu hatnaba haiduna hotnaraga leirami madu ubada ningthauna ipagi Pariton karino nangna tawribadubo ha nangna hatke haidan tawribado nangga he pokminaba nayambani nangi kari pendaba leibagino Nayambabu hatke haiduna thorang libadi Rajkumar Paritona mahak ase aigi pokminaba iyamba oirabasu aigi yeknabani pilinge matamdagi ipa ningthauga ima Maharani anina aingondagi iyambabuna henna luna nungsina tawi matam pumnamakta ipa ningthauga ima Maharani gana iyambagi phanabada tawbani aduga aigi budi karisu khanbidabani Laiba asig ningthau oibada matik chabadi aini aduna laiba asig ningthau ainu oigani lembina imagi Pariton karino nangna khalibadubo napa ningthauga aigana nachinanaw anigi marakta khenaba amada thamkhidini nangna pariba thangado thado imagi Pariton thanga sidi iyamagi mga kaktuna hadrim makhai aigi khutagi thanga sidi thadoklaroi Ningthauga Maharani gana Paritonbu phana themlabasu yaba ko leiramde Paritonna mayama paribo hatkani haiduna adumak leirami
ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯕꯣꯛ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨꯁꯨ ꯂꯦꯝꯕꯤꯅ ꯍꯦꯛ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯂꯛꯄꯒ ꯂꯦꯝꯕꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤꯗꯨ ꯊꯣꯔꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯂꯥꯏꯔꯦꯝꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯄꯥꯔꯤꯇꯣꯟꯕꯨ ꯑꯐꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯍꯜꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯄꯥꯔꯤꯇꯣꯟꯁꯨ ꯐꯠꯇꯕ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯃꯨꯛ ꯍꯟꯅ ꯈꯟꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯄꯥꯔꯤꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄꯥꯔꯤꯇꯣꯟꯁꯨ ꯃꯌꯥꯝꯕ ꯅꯤꯡꯕ ꯃꯅꯥꯎ ꯑꯃ ꯑꯣꯏꯈꯤ꯫